Bonjour à toutes et à tous, mes amis. Aujourd'hui, je partage avec vous comment je prépare ma tisane lorsque j'ai la grippe ou mal de gorge. Qu'est-ce que j'utilise pour ma tisane? Alors, je prends de cannelle et de clou de girofle, la moitié d'un citron et une cuillère de miel. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer ma tisane. مرحبا بكم اصحابي وحبيبي. اليوم باش نوريكم كيفاش نحضر تيزانه وقت اللي نبدا عندي قريب خاصه ولا الجريج ميتوجع ولا حتى ولو في هكاك في سير الايام. التيزانه دي راهي تصلح دو طون طون، تبدا تحضروها تصلح ياسر للكبار وللصغار، خاصه كي تعملوا للصغيرات ما تكثروش حوض قرنفل، مي دوزة تبدا خفيفه. شنو يلزمني التيزانه نتاعي؟ انا يلزمني عود قرنفل، وخذيت القرفه ماهوش حاجه كبيره باش نغليها في الماء، ونعمل عصره قارص ومغرفه نتاع عسل. هذا مكان باش نحضر التيزان نتاعي. حطيت الكسرونه على النار تغلي بالكدا، يلزم الماء يغلي بالكدا، ومن بعد نحط فيه العود القرنفل ونخليه مده 5 دقائق يغلي ونحبس ونصفي التيزان نتاعي. وهذاك مكان نحط مغرفه العسل والقارص. ولا جيمي ما كاسرول افيك لو بويونت، جو مي مي كلو دي جيروف الى كانيل 5 مينوت ا بوبري. Et après, j'éteins et je le passe à la passoire et j'ajoute du citron et du miel. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer cette tisane. Ça ne prend pas beaucoup de temps, la vérité. En plus, elle est très efficace, surtout lorsqu'on a la grippe. Comme vous voyez, l'eau, il faut qu'elle soit bouillante, vraiment. J'ajoute des clous de girofle et cannelle. Et je garde cette tisane même 2-3 jours. Lorsque j'ai besoin, je chauffe et je le prends. Je vous assure, elle est efficace, surtout lorsqu'on a la grippe ou on a un rhume. Je le laisse au moins 5 minutes et après j'éteins et je le passe à la passoire, tout simplement. Qui m'a chauffé le mer déjà, ou à l'air big day big day, y'a une mer taille tout big day. On va mettre un peu de crampon, on va aller mettre 5 secondes, on va le saper. ونستعملو وقت نحبانا، نحطو في الفريجدير وقت حاجتي نسخنو ونشرب. حاجة روعة نأكد لكم، وكان تحبو فما ناس محبوش القرفة، ما تعملوش القرفة. كيما تشوفو عود قرنفل غلا بالكدا بالكدا، توا نصفوه. ناخد أي حاجة باش نصفي فيها قبل كل شيء. نجم القرفة هذيك نخليها، ناخد توا نعمل عصرة نتاع قارص. القارص نعمل وقت لحاجتي، نحط مغرفة العسل، مغرفة نتاع قهوة، جوج متيسان، voilà mes amis. Comme vous voyez, notre tisane est prête. J'espère que vous le préparez et vous êtes en bonne santé. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي، ان شاء الله تحضروا التيزانه تاعكم وانتم لاباس عليكم، وان شاء الله تبدو لاباس. يا ربي وربي يبارك عليكم الستر.